Changsatai rimchaksotai ripengrang, ia angni gitalgipa video-ona. Da·alba ian anga cake icing ka·ako na·songna ra·batenga. Ian Nononi birthday-na tarigimin cake ong·a. Da·ode anga skanggipa sugar syrup-ko on·atengjok. Ian da·o anga skanggipa chocolate-ni layer-ko donatenga. Anga da·alde chocolate-niming aro vanilla flavor-nimingkoming cake ge·sano apsan taridimangna am·enga. Na·songba niangaibo maike anga tarianggen. Chocolate-nikoba cha·na sikanigimin ba vanilla flavor-nikoba cha·na sikanigimin apsan ge·sano donange tariangjok. Da·ode ia gnigipa layer-de vanilla flavor ong·a. Gittamgipa layer-de ian chocolate-ni ong·taia. Sugar syrup-ko on·emingna cream-ko nongaenga. Ian brigipade ian vanilla flavor ong·taia. Iano layer ge·dok donga. Anga ia last-gipa layer-ko ka·akosan mesokataha. Bongakboko ka·ako mesokatjajok. Da·ode anga crumb coat ka·joljole ra·angaengaha. Masani cake-ko tarianigimin anga cake-ko changrao kale tariataha. Bewalan changraoha ia cake-de. Da·ode anga ia cake-ko fridge-o done ra·manaha, dikemingna blue color-ko on·eming cover ka·e ra·angaigenok. Cake-ko matchote tariataigenok. Cake changroahanigimin cream-ko rap rap dake nongangna nangaigenok. Nononi birthday-de November-ni 26-on ong·jokchim, indiba anga ia cake-ko upload ka·na gita man·ingjaha. Da·alsa upload ka·atna gita am·enga. Jasa batpiljok. Video-ko tarichipe donan jasa batpilaha. Asolde somairang soljokjani a·selo upload ka·na gita man·ingjaha. Da·ode anga kosako cover-ko ka·angaengjok. Cream nongarangde ong·aijok, da·o anga scrabble-chi sale ra·angaigenok. Da·ode ia kosakniko apsan ong·ate ra·angaengaha. A·samroniko anga tariman·aiaha. Cake board-o nanggiparangko epakemingna tariataha. Da·ode anga ia masaming biarni cake-ko tarianigimin samsiko on·atenga. green colour-ko. Na·songba niangaibo video-ko bon·a bon·jana skip ka·gija. Jerangan angni video-ko gital ong·e nisoenga, subscribe ka·na gita gualnabe aro like ka·na gita gualnabe ripengrang. Aro namnikode share-ba ka·atbo. Mitelbegen na·simang sakantikon. Da·ode ia kosakoba anga samsirangko on·atenga. Ian ong·aengjok angni cake tariade. Da·ode anga bibalko, yellow bibalko on·atenga. Chone chone samsini kosako. Da·ode ia pink-koba on·atenga. Pink-ko on·atenga samsini kosako. Da·ode ia bibalrangko on·ade matchotaha. Dakemingna ia masaming biarni sticker-ko donatengaha. Ian dake tapataenga. Ian sticker-rangkoba tapat man·aiaha. Ian tarie man·gimin. Dakemingna ia ge·sa donga. Aro ia ge·sa ge·gittam tariaha noni birthday-na anga. Ian anga fridge-o donakoba mesokatenga. Dingtang mancha chocolate-nikoba anga dingtang taria. Ian chingni photo.